Bon, alors, comme Elisabeth m'a gentiment demandé de lire des textes d'Aurélie Nemours, que donc je connaissais comme peintre, mais pas comme poète, elle a beaucoup écrit d'ailleurs, j'ai choisi plutôt un texte, un long texte, qui doit avoir pris sa naissance lors d'un voyage en Haïti qu'elle a dû effectuer. Et je trouve qu'il y a, on sent et la couleur et le côté mystique justement dans ce texte. J'ai pas pris d'autres textes qui sont plus des notes, presque des haïkus, des aphorismes même parfois, très courts, donc ça aurait été un peu plus fastidieux. Ils ne se répondent pas toujours les uns aux autres. Donc ce texte, voilà, d'Aurélie Nemours, qui n'a pas de titre, qui se passe en Haïti donc. Toutes ces pensées naissent dans le baiser de l'île, sous le grand ciel étoilé. Toute paix, tout accueil, toute miséricorde. Départ pour les Gonaïves. La route. Au bord de la mer, dans le soleil, les premières cailles blanches aux toits épais de chaume nichées dans les caféiers, les bananiers, les champs de pite, les eucalyptus. Et tout le long, des fleurs éclatantes, couleur de sang. L'arrêt, dans un hameau de bambous, de cactus et de campèches. Une femme, pour nous, fend des noix de coco avec la machette et nous buvons le lait. En plein soleil, le marché, où chacune vend du riz, de l'huile et du poisson séché, les ânes. À l'écart, sur le sable, une très belle enfant me demande de faire son portrait. La fourmilière humaine est plus vivante que toutes les idées que l'on peut s'en faire. À la considérer, quelque chose d'abstrait en soi est toujours dépassé. Nous roulons, et l'infiniment petit de l'homme anime ce pays d'espace et de couleurs. L'apparition dans les mornes, des femmes qui montent et descendent, l'inlassable cortège des porteuses d'amphores. Votre beauté, ô mes paysannes noires, vous êtes nobles et austères. Vous êtes les plus grandes de toutes les porteuses d'eau que l'Égypte et la Grèce aient tracées sur leurs murs, sur leurs temples et sur leurs tombeaux. Vous, il n'y a pas à vous transcender, vous êtes vivante et je vous contemple. Si nous savions porter notre vie comme vous savez porter la vôtre. L'humanité sans relâche tente d'amenuiser la terrible rançon humaine. Mais il ne s'agit pas de souffrir moins, plus l'on pense, plus s'inscrit la loi en lettres de feu. C'est un déplacement de douleur si la douleur se dessèche comme un fruit sans graines. Nous sommes bons à jeter à la mer. Paysannes haïtiennes, vous portez haute votre tête avant de porter votre charge et votre corps tout entier participe à l'effort sans peur. Vous êtes extraordinairement libres. Vos bras et vos jambes ont juste le mouvement qu'il faut pour ne pas toucher la terre. Et si l'on a le bonheur de rencontrer votre regard, vous apparaissez sombre et grave. Nous roulons toujours. Les manguiers, les corossoles et les cachemans sont nos amis. Le cocotier nous toise un peu, mais le glorieux palmier ignore tout de notre passage. C'est un fou du ciel. Les Gonaïves, ambiance de fête, la joie et la fièvre du premier grand soir. Le déjeuner est une réunion joyeuse d'oiseaux qui pépillent sur les terrasses admirables de ce pays. Les hommes ne sont jamais en cage. Les maisons s'inscrivent en plein ciel. Les murs sont presque invisibles. Nos fenêtres d'Europe seraient aveugles.
Il s'agit de se promener dans l'espace. Et voici l'accueil haïtien, qui sait offrir avec les somptueux fruits de la terre le climat subtil de sa nature. L'élégance et le raffinement des réceptions ne sont pourtant que l'écrin d'un joyau secret, infiniment rare, que les Haïtiens réservent à leurs hôtes. Ceci, je ne l'ai jamais connu dans aucun pays du monde. Je veux parler du cœur d'Haïti. Tous les mots semblent insipides lorsqu'on a une boule dans la gorge et des larmes dans les yeux. Vers le Cap haïtien, la route. Dans la nuit, l'ascension du Puy-le-Boreau. Je ne vois pas les détails, je roule dans les sentiments de gouffres, des pics et d'une végétation intense, vision tout à fait irréelle. Je ne relis pas les angles de feuilles géantes d'arbres qui se dressent, de fantômes violets et de lune. Les étoiles m'apparaissent piquées à la verticale, la voûte céleste est perpendiculaire. Je suis prise de vertige. La beauté du monde et ma petite vie. Le Cap haïtien. À l'hôtel, chez la cousine, le patio intérieur, les noirs qui rêvent. Je pense à la cuisine des anges. Un repas se prend avec des Cubains, des Argentins, le Mexique, le Brésil, l'Amérique du Nord, un Italien, 2 Haïtiens. Je suis la France. À Vertières. La plaine est frémissante d'hommes, de femmes et d'enfants sur l'herbe verte. Il fallut nous expliquer la nécessité du combat. L'histoire continue pour l'homme ici-bas. Sur une carte du lieu même, nous suivons le point que celui-ci tient, le point que celui-là doit atteindre. Nous suivons la périlleuse entreprise, la tête édifie ce que devra être l'acte. Une sorte de mathématique instinctive préside au grand dessein. Il n'y a jamais de réussite hors de cela. Tous nos minuscules gestes sont à l'échelle de la mécanique des astres. Et nous voyons de la pensée humaine naître les voies, s'ordonner les charnières, se répartir les poids. Nous ressentons le parfait équilibre que maintiendra la diversion des branches et la concentration du noyau. Quelques hommes, durant une civilisation, vont à l'extrême pointe de leur force. En eux, l'humanité s'exalte et se reconnaît meilleure qu'elle-même. Nous disons que ce sont des génies. Celui-ci s'appelait Dessalines. Pourtant, une loi terrible est sur nous. Une idée doit s'irriguer de sang. Et je vois maintenant sur toute la plaine, face aux canons, dans la poudre et le feu, les hommes minuscules qui courent, qui tuent, qui tombent et qui sont pleins d'amour. Je les vois par combien de drames et toujours revenir. Je les vois de toutes parts escaladant les corps, se dresser et se tendre. Je vois tomber le drapeau, tomber le cheval, debout l'homme. Salut, qu'appoie la mort. Dans la plaine rêveuse et paisible qui fut la tienne, tous ceux d'aujourd'hui te suivent, qu'appoie. Et ce sont bien tes fils et tes frères, ces vivants joyeux qui montent à l'assaut de ta mémoire et plantent leur jeunesse dans ton sang. Toute île est un jardin. Les orangers, les amandiers, les raisins de mer, le géant cactus, les pousses presque bleues. Chaque bananier meurt après le don du fruit. Les feuilles sont des rames liquides. Les marchands de fruits, de paniers et de chapeaux, les céréales sur les grands plateaux dressés, les ananas et les calebasses, les pipes et les feuilles de tabac. Un couple d'amoureux passe. L'un suit l'autre à quelques pas de danse. Ils gazouillent comme un matin d'été. La nuit, les criquets et le tam-tam. Sans souci, et me voici. Oh, légende, car je ne crois pas encore à la vérité de ce voyage, à l'abondance de la plaine, à l'enveloppement de la nuit chaude, à ton apparition, palais de Christophe, féerique château de tous les contes de mon enfance. Quelques baguettes est venue te poser là, juste pour le temps du rêve. Je dors,
Et c'est toi qui palpites dans la lumière blonde. Chacune des pierres est un battement. Tu n'es pas une demeure, tu es un géant. Nous sommes les elfes minuscules nichés ce soir dans ton sein. Nous contemplons les bénis qui montent et descendent, tes degrés immenses. Et ce n'est plus une femme qui chante Marian Anderson. C'est toute l'humanité qui sourd de ta voix de chair. C'est l'alliance de ta douleur et de notre espoir, de l'infinie douleur et de ta foi. La mélodie de cet instant jamais ne se renouvellera. Elle est née dans le silence de la nuit. La pierre et le sang ont parlé afin de nous rendre à nous-mêmes. Le chant nous a marqués de réel. La prise de conscience est-elle un réveil? Et celui fut-il plus fort et plus suave que le rêve? Le bal au palais. Je vois un étonnant cobalt qui tient tout seul dans l'espace. Nous approchons, le palais blanc surgit, le dessin cerne le palais, ou bien le palais soutient-il le dessin? Réussite, les grandes salles, la garde d'honneur, les femmes très belles, les hommes nobles. L'arrivée de son Excellence, le président de la République. Madame la Présidente a une robe de bronze vert qui semble être une robe d'éternité. Je la salue. Pour moi, elle sera toujours vêtue de cette robe admirable. Dans les douceurs, les rafraîchissements, les alcools, les ors, les gaz, les velours et le tulle, voici les mâles uniformes, les tenues impeccables, voici les visages en fleurs, les épaules juvéniles. Voici que s'ouvre le bal. Et sur le rythme des meringues créoles, dans la brillance de cette nuit des tropiques, chacun d'exalter en soi qu'il est permis à l'homme de chanter la vie. Ce soir, je vous écoute, chanteurs, tambours et trois bois flûtistes et tcha-tcha. Je vous contemple, danseurs et mimes. Près de vous tombent les idées, vous êtes la sève, et je n'ai jamais connu pareille gravité dans la communion humaine avant cet instant inoubliable pour moi où nous croisons nos destins. Je me sens pleine de vanité stérile. Je sens l'inanité de nos recherches. Si la moindre pépite de ce que vous êtes, et qui est la pulpe en chacun de nous, venait à se perdre. Voici la confession. Nous avons appris à connaître, à faire de savantes hypothèses. Nous avons fabriqué des théories géantes de machines à courir, des machines à tuer, des machines à naître. Nous sommes au bord des machines à penser. L'effort de l'homme pour se domestiquer lui-même au service d'un meilleur fermage est grandiose, et je salue l'homme de tous les hémisphères pour ce qu'il est toujours envers et contre toutes les conséquences un homme de bonne volonté. Pourtant, je ne puis m'empêcher de trouver à notre temps un étrange, peut-être indéfinissable goût d'ersatz. Voici un peu ce que nous devenons, le digest de la vérité. Dans un monde miracle, où la beauté de l'homme s'inscrit sur la beauté de l'univers, voici que l'homme oublie de contempler. Il oublie parce qu'il ne peut plus. Il est affolé de bruit, d'idées et de courses. Comment pourrait-il, dans le brouhaha, saisir encore le murmure de la nature et le message infini qui sourde dans les couches profondes de lui-même? L'art tend à l'extase, et c'est là son sens profond. Mais le silence est le seul générateur de l'art, qui est vérité. Nous avons perdu le silence. Et voici le tranchant d'une époque humaine. Voici que les civilisations devront éternellement se détruire pour que l'homme se réalise. Voici que l'histoire des peuples sera tissée de naissance et de mort, comme celle de tout renoncer des richesses de pacotille pour, dans la nudité, retrouver l'homme intérieur, l'homme de silence. Contemplant, je sais que vous êtes ceux qui venez, je sais que vous possédez ce que nous perdons. Je vous vois à l'orée,
tandis que nous sommes au déclin. Je sais que nous servons la même vérité par tous les espaces et tous les temps. Il y a le point ineffable que chacun de nous a reçu la mission d'incarner. Puissions-nous porter ensemble l'insigne espérance avec cette pureté qui est sauve en vous, et que sur votre ciel vous savez écrire avec vos rythmes et vos danses, avec vos couleurs, avec vos poitrines. Citron, cobalt, vermillon, citron, électrique pur, vermillon, outremer, citron, vermillon, jaune, jaune, noir, outremer, garance, foncé, plus noir, jaune moyen, jaune foncé, plus noir, rose, bleu Rembrandt, vert Rembrandt, perçant clair, plus perçant foncé, un peu plus clair, presque égal.